Azul. Ɣef akken tarbaɛt n la JSK tessefraḥ ussan-akini s les résultats i d-tettawi, meɛna iɣeblan icudden ar uselḥu-ines ttkemmilen imi ara nwali d acu i d-tettawi, i d-tettaru tɣamsa i d-itteffɣen. Deg yiwen wulɣu n Ǧaɛfar Ayt Mulud, aselway n club sportif amateur n la JSK, i d-ssufɣen ass n lexmis, 4 meɣres 2021, yenna-d akken ad d-tili yiwet n temlilit n les actionnaires ass n 21 meɣres akini ideg i nella. Yenna-d ur d-yelli ara ferru d tama taxṣimt, u di tama-s ur d-inuda ara fell-as, ɛla ḥsab ulɣu-yakini i d-wwin, i t-id-nwala nekni di Le Buteur s trumit akked Lheddaf s taɛrabt. Deg ulɣu-yakini, yenna-d Mass Ayt Mulud belli ikellef tlata ibugaṭuyen yettwassnen, u yudder-d ismawen-nsen akken ad skelfen s zzmamat ucetki neɣ le dossier n JSK, u yella-d ucetki ɣer timsulta akk d teɣdemt neɣ la police. Yenna-d i tama nniḍen belli d lḥeqq n kter n 20 ɣef 100 les actionnaires akken ad nnejmaɛen ass n 21 meɣres akini. Mass Ayt Mulud yerna yenna akken le CSA yekka-d kan s umerṣu neɣ s wakal-nni i ufi d-yella wawal ussan-akini, yekka-d kan s yiger-nni di tkebbanit la SSPA. Yerna yenna-d iɛewwel le club sportif amateur akken ad d-yerr ayen yekseb, am tmezduɣin, axxam unṣib akked le cercle n la JSK i yellan d ayla-s. Yerna yenna belli le CSA ad yerr merra ayen yellan d lmelk-is. U yesmekta-d belli akken ayen terbeḥ la JSK, donc le palmarès, les couleurs akked le logo, d ayla n CSA. U d CSA, ɛla ḥsab-is, akken t-id-yenna, d netta i yettḥaraben ɣef la JSK. D wakini i d-yewwi, donc, wulɣu-yakini n Mulud, Ǧaɛfar Ayt Mulud, i d-yeffɣen ass n lexmis di tɣamsa, nenna-yas ad ken-id-nxebber fell-as bac ad teẓrem akken d-nettawi lexbarat sya u sya, ad d-nawi ula d akini d wakini, ilaq les supporters ad ẓren d acu i yellan i tama taxṣimt nniḍen n la direction actuelle n la JSK. Tanemmirt-nwen, a wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ar tufat.